Allora vi faccio la barba Posso chiudere la porta in fa? No Vabbè Doveva essere una challenge normale Sta ridendo, sta ridendo Sta ridendo veramente Hai il coraggio di ridere Sono divertita Ti sei divertita, vero? Ti sei divertita Ma se dobbiamo fare un'altra challenge Perché devi intromettersi con un'altra challenge Ma che bello È bello, sì, è bello È bello, va bene, raga Vi lasciamo al video Sì, ride, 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 raga Vi lasciamo al video Preparatemi a qualcosa di anormale Anormale Sta continuando a fare Mi lascia al video Mi lascia al video Basta Ciao, io sono crazy Ciao, io sono crazy Perché? Perché? Allora, facciamo l'intro No, facciamo l'intro Ma no Ma no Ciao Io sono crazy La smetti? La smetti? La smetti? La smetti? La smetti? Ma lì? Ma smetti? Possiamo fare il video? Dai Basta copiarmi Dobbiamo fare la challenge La challenge Vabbè, raga Ok Allora Basta E le vai? Ragazzi Oggi No, raga Mi sta copiando? Mi sta copiando La smetti? Basta Raga Basta copiarmi di parlare Basta Ok Ok Va bene Va bene Va bene La smetti di copiarmi a parlare Le basta Dove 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 Basta Mi sta copiando Il secondo me lo che faccio No, vabbè Io non ci credo Io non ci credo Vabbè Ok Ok La smetti? La smetti? No, no La smetti Mi lavo la faccia Mi lavo la faccia E qua Qua Guarda Guarda tu Lo scherzo è bello Finché è durata Non mi ha registrato No, vabbè, raga Ok Ok Allora, io mi siedo Io mi siedo E restiamo qua otto ore Finché non gli passa Finché non gli passa Finché non gli passa Ti piace così? Ti piace così? Vabbè Vabbè Fammi sapere Fammi sapere cosa ti fa Maia Lo smetti C'era luce Basta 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 Non ce la faccio più, raga Basta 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 Non ce la faccio più Non ce la faccio più Aspetta, non ce la faccio più No, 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 no Accendere, si vede male Vabbè Accendere, si vede male Vabbè Allora, quando Allora, quando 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 dici tu Quando Posso parlare Dobbiamo fare la challenge Ma la smetti Ok, basta Mi sto impuriando Non è più attente Non è più attente Sono scema Sono scemo Sono cretina Sono cretino Sono un'imbranata Sono un'imbranata Lo sapevo che è rimasto Lo sapevo che è rimasto Lo sapevo che è rimasto Grazie Sei un figo Grazie Lo sapevo Grazie, lo sapevo Adesso basta Adesso basta Adesso basta Vabbè raga, io non ce la faccio più Io ce la faccio più Vabbè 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 Seminata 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 Basta Per Dio Basta copriare tutto quello che faccio Non ce la faccio più Non ce la faccio più raga Non ce la faccio più Non ce la faccio più Non ce la faccio più Basta ornale Ok, fare la cosa che faccio Mic frattfrom Ok Ok Posso fare la mia vita normalmente Posso fare la mia vita normalmente Non trovo la lametta Vabbè Vabbè La smetti, la smetti La smetti Oh, per Dio L'ho trovata Come l'hai trovata? Un'altra la metta, un'altra la metta Allora, mi faccio la barba Ma perché anche tu? Allora, no Vabbè Ma la smetti Comunque Ho un po' di pelettico La devi smettere No, vabbè Mi sono rotta anche le bocce Adesso basta No, no, no Ma è seria È anche seria È anche seria Vediamo se mi copia anche questo Vediamo se mi copia anche questo La devi smettere Ok Ok Va bene Posso chiudere la porta in fa? No Vabbè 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 Dai copialo Così ti spacchi la testa Dai Copialo Ah non ci riesci Ah non ci riesci Hai perso la challenge? Hai perso la challenge Hai perso? Hai parlato? Ma che è? Ma che è? Questa è copia la mia Il mio racconto per 24 ore challenge? Che cos'è? Che cos'è? Basta non ce la faccio Non ce la faccio più Hai perso la challenge? Hai perso la challenge? Hai perso la challenge? Sono una scrova È una scrova Hai perso? Hai perso? Hai perso? Hai perso? Basta Basta Allora non fai Basta Fai una challenge No basta Basta Raga io non ce la faccio più No Raga basta Basta Io non ce la faccio più Ma sei seria? Ma sei seria? Raga aiutatemi Raga Questo non sta male Amore ritorno Ritorno in te Basta Basta Possiamo registrare Sto registrando da 20 minuti La smetti La smetti La smetti La smetti La smetti Basta Basta Smettila Anche tu devi far così Ma dove copia la mia ragazza? La mia ragazza Non la smettere Non la smetti raga Basta No regà non ce la faccio più Così La smetti La smetti La smetti Dopo di questa perderai Guarda Guarda Farlo tu Farlo tu Eh? Come lo fai? Non vale Con la tua maglietta Non ho fatto questo Non ho fatto questo Dai con la tua maglietta Non vale Non vale Hai perso la challenge Hai perso Hai perso la sfida Hai perso la sfida No hai perso Devi far quello che sto prendo io Deve fare questo raga Non lo può fare Fallo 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 Così faccio le visual Dai Dai Stai scherzando Stai scherzando Per favore Per favore Ma fammi capire Era una challenge No No era una challenge Questa era la Copio il mio ragazzo Per 24 ore challenge Però qualcuno Non Hai perso Sai che significa? Sai che significa? Gira la rotta Gira la rotta Gira la rotta Gira la rotta Non mi puoi fare questo Si è finita bene L'altra volta Ma adesso Gira la rotta Gira la rotta Ok lo ammetto Era Anche si riparla Dicevo E' vero Questo video era Copio tutto quello Che fa il mio ragazzo Per 24 ore Ma ho perso Quindi mi giro Si si andiamo al dunque Oh Gira Gira Dai Dai cibo per cani Cibo per cani Peperoncino Peperoncino piccante Peperoncino piccante E ora scoppi tu Dalle fiamme Andiamo a prendere Il peperoncino Challenge persa Ruota Non perdona La ruota Non perdona Hai perso la challenge Ora Basta Alice è in posizione Fai vedere che cosa ho in mano Amore Fanno vedere Questo raga E' uno dei peperoncini Più Piccanti Che io abbia mai Assaggiato Raga Esploderai Amore Esploderai Esploderai Fai ci vedere Il bel peperoncino Dai che schifo Appena raccolto E' piccantissimo Raga Una volta l'ho provato Ho bevuto 8 litri di latte Ecco Che schifo Sta già sentendo il sapore Sei pronta? Allora andiamo Col 3 2 1 Tutto in bocca Mi dissocio Dai Mangia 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 Fallo vedere in bocca Cioè fallo vedere Mangia Inghiotti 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 Tutto quello che ho passato Per queste ore No ma schifo Ora voi direte Voi direte Ma crazy Ma tu godi a vedere Alice Soffrire? No raga Però mi ha fatto patire Le pene dell'inferno Oggi Quindi Ma ma schifo Sta salendo amore Il piccante Guarda caso Ho chiuso la porta Quindi Mi dispiace Non c'è acqua in stanza Così devi soffrire Dai poverina Liberiamola Liberiamola Dalla stanza Sta morendo Amore Lassù ti aspetto Un bel bicchierone di latte Vai Vai Mangialo Vai L'hai ingiottito? Sta morendo Va bene Il video termina qua Alice e Crazy Vi auguro Una buona giornata Lei vi vuole comunque bere Anche se Soffrirà ancora Per qualche oretta Ma comunque Ne va Del canale Per i tuoi iscritti Amore Per i tuoi iscritti Amore Saluta tutti almeno Ciao Vi vogliamo bere Sono stato un po' infame Lo ammetto Però raga Lei non è stata da meno Ecco lei adesso sta andando lassù Per Prendersi L'acqua Ciao amore Ti vogliamo bene Ok La ruota delle penitenze Non perdona realmente nessuno Raga Ma purtroppo È la nostra pazzia Quindi dobbiamo far così Vabbè Vi vogliamo bene raga Ciao a tutti Grazie a tutti.